An éhan tú ag teachhámó is dadó? Sure. Cad bhí ná éthe good? Pizza. Usually lán ruí le cáis is teach. Tá cead go níos mó milliseán I mai seach cumá is ceadú. Bhí mé ag scalóga agus ispíní. Déidir fiú scaas le mushroom, carroty, prátaí is beef. Tug sé ad lá ar fád ach tá sé worth it. Cé méid réalta tá sa spéir? Céad sa trí. Céad sa cehé. Céad sa cuait. Céad sa sé. Cad é an dá is fear leat? Girl. No, Darragh. Glas. Mar, Tama caiithí rutha glas, sinna fó. Gachta. Is even an babos.